Another day and another mini vlog. Di ba nga, akwentu ku kekayu anyang last na mag-upload ku. Atin ku talagang lakad ngening aldo ngeni, oneng talagang ing uran, e bisang papigil. Pero syempre, e ku magpakaina, e ku naman papigil. Tuloy ang lakad namin for today. Balu ye ing susulud kung malan a yan, asalik ya mu ketang Black App, neng kamura, 120 plus ya mu. So, i-fast forward ku ne, bale, atsu na kami kening bale na ning kaklase mi, at ayan, syempre, kanya-kanyang pamanyirang bie. Charot! Bale, kumare ya rin pala ining kaklase ku ngeni kasi inanak ke itang anak na. Peghandan na talaga ing pamanyatang mi, ating pritong pampano, tapos ating shrimp and squid, tapos ning kanyaman ya. Sarsa na pa, ay siguradung kumabsi ka at ayulam mu ne. Ining planung mikit-mikit kami talaga, e maluat ne ini, anya mu, e mitutuloy dahil nga king bagyu, tapos uran. Balamu itang pamag-jogging mi ampong pamag-walking, e ya talaga mituloy kasi mumuran. So, nanung gawan? Syempre, mag-eating, not walking. E naman halatang manyaman, di ba? Miggamat na kami mu para kanu a-film mi. Bala ku nga, anya mamangan na kami, yari na ing pamanyirang bie. Ay, atin pa pala. Oy, joke mu. Abe-abe kami ngeni, pero anyang high school kami, bat kami kareng ali-aliwang grupo. Balu yu naman, patse high school, o, di ba? Kanya-kanyang barkada. Pero balu yu, ing pinakamasayang part na ning pamag-aral, ing high school talaga. Anyang elementary kasi, e, basta mag-aral ka, muli ka, matudtud ka, manalbe kang TV, makipamyalung ka, alang seryo-seryoso ba? Masaya ya rin naman ing elementary, pero aliwa ya talaga ing high school, aminan yu. Actually, atin ke pa talagang panayan ken, itang kumare ku na classmate mi rin, e ya kagad miratang kasi nga nang kasi kaning uran. Ikami kasi halos keni-keni kami mu, kaya naman saguli mu ing biyahe kekami. At e naman masyadung masikan ing uran, anyang minta kami kening bale na ning kumare ku. In-house tour na kami nga nitang kaklase mi kening bale da. Pero ali ya pa kanu yari ini, pota na kanung yari ya, karin ya magpa-full house tour. O di ba kasaya rin anggang kaklase ku memakiasawa na la. O, yaku na ing ali. So, looking for. Charot. And finally, after 365 days din tang neri ning kumare kung ubud na lagu. Yan, mitauli ya pu. Uy, yan mu na aku picture. Sa pagpamanyanduk ku kami. Ika ka lalasa. Keka ngan yan. Aw, ne, wa, penaganda kang ulam. Taka, mamakilaman din babe. Video mu ku, ditak pa ing kunan ku. Malaram. Puta ka niyan, kunan mu nga niyan e. Di meglutu ka niyan e. Luksan ang kanyaman. Okay na yan, tsatidwa-tidwa. Tsatidwa-tidwa kami ing piraso. Ay, yakot lu. Kunan ku, ano? Ang pakialam ku. Bale, kaybat nang kinawang ulam nining kumare ku, linwal ke kusina, dahil nga maglutu na ke man ngeni, merienda. Dintang ne kasi, merienda time na. So, ayan, late ya ing pamangan na. Pota kanyan magmerienda ne man. Saup-saup kami ken, ating maglutu, ating titimplang sawsawan, ating maghiwa. Yakung tinimpla king sawsawan. Ali na ku nga mekapag-video kasi nga busy ke ngan, alang mag-video kanaku, tapos ini pane ya papangan. Sinali ya nga itang friend mi, yan, tokwa, fishball, at saka kikiam and hotdog. O, di ba? Kaya yari na pamig-lunch nitang kaluguran mi, ngeni merienda naman. Dare-diretsu na na kanu, o yan, penganan na. Ala na kayung mangaliwang gewa nung e mengan. Nandin, meg-lunch kami, manyaman itang ulam mi, tapos ngeni manyaman na ke na naman merienda, nu ko, patse mumuran talaga. Meg-time-lapse na kami mu pin ken, kasi e yu pwedeng damdaman ta sasabian mi, nu ko, pota ma-issue kami pa. Charot. Kaybat mi megmerienda, aw ni, meg-videoke na ke man, nu ko, ala keng kapagalan pota kanyan danupan na kami. Makarine naman ketang classmate mi nung mag-dinner ke pa keni, e ne. Anya mu makananu kaming muli nung rening magkanta manaus la pang uran. Balu yu, anyang high school kami, reng adwa nga reni tandem la. Usu kasi kanta itang music video, ating magkanta, tapos ating mag-lip sync.